Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i mewn i'r gôl ar amser cyffrous arall unwaith eto yn hanes clwb peldroed Wrecsam. Wythnos llwyddiannus, gêm gyfartal yn Caergrawnt nos Fawrth, chydig bach yn siomedig efallai, ond buddigoliaeth fawr, 2 gôl i ddim yn erbyn Burton ar ddydd Sadwrn, a dydy'r cefnogwyr Wrecsam ddim yn chwerw yn erbyn y bragwyr. A wrth gwrs Wycombe hefyd yn colli ar dydd Sadwrn, felly Wrecsam efo ei dyfodol yn ei dwylo i hunain a'r posibilrwydd o gael trydydd dyrchafiad yn ôl a'r unig dîm i wneud hynny yn hanes yr gynghrair yn Lloegr. Felly cyfnod diddorol iawn. Felly, Arwel, beth ti'n meddwl o'r ddwy gêm? Perfformiad, wel, oedd hi'n dechreuad y ddawol yn erbyn Caergrawnt, a wedyn cyfnod trwsedig iawn, oedden nhw'n heiddi i'w gols, oedden nhw ddim yn gico smotyn, ond oedden nhw'n pwyso, oedd Caergrawnt yn edrych yn berig ar yr gwrthymosod. Oedden ni just bach yn sloppy, really, a just lwcus Sam Smith, mae o yn chwarae'r pwysig iawn, mae'n dod yn chwarae'r pwysig iawn i ni'n cael y gol neu, a'n amlwg anlwcus ar y diwedd. Dwi'n meddwl mae'r digwyddiad nefr cornel di rhannu barn chydig bach, ond oedd o'n bwynt dipyn iawn gwell ar ôl gweld bod Wycombe wedi colli, felly wedi cael gêm gwartal hefyd, sori. Felly oedd o'n bwynt da i ffwrdd, a wedyn gêm Burton nes i fwynhau deud y gwir, oedd yr gardyn coch di newid y gêm yn gyfan gwbl, ac oedd o jyst yn brawf o amynedd y tîm, dwi'n meddwl. Oedden ni jyst yn stryglo am dipyn i dorri nhw lawr, ond bach o amynedd, Stephen Fletcher yn ei gwahaniaeth yn y darnodd, Barnett yn ei gwahaniaeth yn y darnodd, a wedyn, wel, oedd hi'n hawdd erbyn yr diwedd doedd. Felly, o ran y canlyniad gwych, dwi jyst yn dod nôl at y thing na nath Wayne Phillips dweud, dos am gêm hawdd, dos am gêm yn y 3 gwylod sy'n mynd i fod yn hawdd. Mae'r tîm ar y gwylod yn brwydro i gadw nhw gyngred, mae'r tîm o fatha Huddersfield eisiau bod yn y play-offs, felly dos a ddim gêm hawdd, a dyn ni wedi gwneud yn dda, sy'n ni'n cymryd y 4 pwynt na, definitely. Ydy, dwi'n meddwl bod 7 pwynt mewn wythnos wedi newid y sefyllfa, da ni'n edrych mewn sefyllfa dda. Diddorol oedd gweld Phil Paxson wedi eilyddio yn gynnar am unwaith, falle'n erbyn i reddfo, oedd Burton wrth gwrs i lawr i 10 dyn, a hefyd o'n i chydig y siomedig i glywed ar ddiwedd y gêm, oedd o'n deud bod Rodriguez wedi cael anaf a fod George Dobson wedi cael anaf. O'n i'n meddwl bod o wedi gwneud y penderfyniadau cywir a cael y chwaraewyr ymlaen ddigon cynnar i fedru gwneud gwahaniaeth. Felly, oeddet ti'n hapus i weld Stephen Fletcher yn dod ymlaen ar ôl hanner awr, a wedyn Elliot Lee a Ryan Barnett yn dod ymlaen ar yr hanner, a Jack Marriott wedyn, felly yr eilyddion wedi cael rhan mawr yn y goliau i gyd, i fod yn onest efo'r. Wel, ti wastad yn hapus i weld Fletcher yn dod i'r cae. Mae'n gallu chwarae mwy na'r hanner awr neu'r 25 munud mae'n gael fel arfer. Dwi'n meddwl oedd y gic o'r smotyn yn dyngedfennol. Oedd o'n teimlo tan y pwynt yna, mae'n un o'r dyddiau yna lle da ni ddim wedi dorri nhw lawr. O'n i'n meddwl Burton reit styfnig, a egni da gyda nhw i fel bod gyda nhw mond 10 dyn. O'n i'n meddwl oedd nhw fel yn gêm oddi cartra, gathen ni bach o look yn hwnna efo'r gic corner, a gathen ni bach o look efo'r gic o'r smot yn tro yma. Dwi'n meddwl sy'n lot o referees heb roi hwnna. Dwi'n meddwl oedd yn fater o Sam Smith yn rhedeg i mewn i'r golgeidwad. Bosib ar y golgeidwad wedi gwneud yn well, gwneud siŵr bod yn cyrraedd yna. Peidio roi'r cyfle i Smith rhedeg mewn iddo fo. Wedi hynny oedd hi reit hawdd. 2 gôl i cael ei cymryd yn dda. Peldroed, Drew Sianelli. Gret, a mae'r canlyniadau eraill yn gweithio o'n plaen ni hefyd, Charlton a Wycombe, gall yn pwyntiau. Wedyn, fel sy'n dweud, mae'n dylon ni rwan, a dydyn rili edrych ymlaen y gemau nesaf yma, a beth ddaw. Mae werth deud, os ydym ni'n cael yr un canlyniadau yn y 5 gêm nesaf, a gafon ni yn y 5 gêm diwetha,
fydda ni fyny a diolch ots be mae'r tîm eraill yn gwneud hyn o'r styn nhw'n ennill y gemau i gyd. Felly mae hynny'n sefyllfa braf iawn i ddeud. Nes ti sôn am y ciciau cosp, a dwi'n meddwl fod o yn adlewyrchiad o brofiad Phil Parkinson fel rheolwr. Mae o'n gwybod pryd i sôn am y pethau yma, achos ar ôl y gêm yn Reading, oedd o'n eitha llafar yn cwyno am y kick-off gafodd Reading, ond hefyd yn gwneud y pwynt fod ni mond i cael 3 kick-off trwy'r tymor, a fod hynny yn amlwg yn anheg. Ers hynny, da ni wedi cael 3 kick-off mewn 4 gêm, a falle cwpl o'n nhw'n rhai hanner, ac wrth gwrs mi nath o gwyno yn llafar am y kick-off yn erbyn Lewis Brunt yng Nghaergrawnt nos Fawrth, a gafodd o ymddiheiriad swyddogol gen y dyfarniad am hynny. Felly mae'n amlwg yn gwybod be mae'n neud pan mae'r gemau mawr yn dechrau dod. Mae'n gwybod just i dynnu sylw at bethau. Beth ti'n meddwl am hynny efo'r? Ie, a ni jyst yn mynd atgoffa fi o Alex Ferguson. Union math o dactics fo wneud yn yr dyddiau fi. Cwyno, creu rhyw ffys, a mae'n rhoi rhyw bwysau ar y dyfarnwr. Falle dyn nhw'n ymwybodol ohono fo ar pryd, a wedyn da ni yn cael y cicio'r smotyn. Ond i'n meddwl bod y ddau arall yn ebyn Stockport a Exeter ddigon teg, ond dydd Sadwrn, na, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, ar y pryd, oedd o'n edrych fel kick-off, pan ti'n gweld yn cael ei ail chwarae, mi oedd Sam Smith wedi gwyro i fewn. Ond y cwestiwn ydy, da ni wedi gwneud hyn o'r blaen, da ni wedi cael sawl kick-off yn erbyn ni oedd yn amheus, fatha un Clyweth yn Charlton ac yn y blaen, hyn oedd yr un yn Reading i hyn, ynddo. Be ti'n methu wneud ydy rhoi y penderfyniad i'r dyfarnwr, a oedd y gôl-geidwad yn ara yn cyrraedd ac yn pigo fyny'r bêl, doedd o wedyn, oedd y ddau yn mynd i daro fewn i'w gilydd, felly paid â gwneud y camgymeriadau yna. Ychydig bach o ystadegau diddorol. Yn y 5 gêm diwetha, mae unai Sam Smith neu J-Rod wedi sgorio gôl, bod ambell un yn cwyno, fo hwn nath ni brynu nhw ym mis Ionawr. Wrecsam wedi cadw ddim di ildio mewn 20 gêm tymor yma, sydd yn record i'r clwb yn ei hanes, sydd yn record anhygol i fel fod yna dipyn o gemau i fynd, wrth gwrs. Felly, da ni'n dechrau edrych ar ddigwyddiadau hanesyddol, ond dwi'n meddwl fysa Phil Parkinson chwaraewyr y bryd cyntaf i ddeud 1 gêm ar y tro, ond wyt ti'n dechrau teimlo fod y momentum hefo ni arwel? Mae canlyniadau penwythnos yma wedi bod yn rei bwysig iawn, ond dwi'n mynd yn nyrfys iawn pan mae yna siarad am cerig milltir hanesyddol a cyfle am dyrchafiad yn y grŵp sy'n meddwl i'n textio bob math o pethau. Dwi jyst yn meddwl mae yna bach gormod o gemau i ddechrau bod yn rhy positif, ond fel ydych chi'n dweud, dwi'n meddwl bod o fwy bod o'n dilo ni rwan. Dyna dim rhyddhad, ond dyna di'r teimlad sgen fi. Os di o'n dilo ni, sgen i mond yn hynny'n i feio wedyn, neu be bynnag. So, dyna di'r teimlad sgen i. Dwi'n mynd dechrau gadael i'n hun gredu eto byddai mewn gêm lle mae'r dyrchafod yn digwydd, achos dwi'n just, Wrecsam da ni. Rwy'n gofio hynna. Ie, Efor, ti'n meddwl fod ni'n mynd i wneud Wrecsam ohoni? Na, dwi'n gwydyr hanner llawn, ar amser oedd gorau, so dwi'n reit hyderus. Jyst i sôn am ystadegau, yma, ystadegau o Conco yn wych, dwi'n meddwl, mae'n heiddi arbennig. Nath o un peth disadol, dwi'n meddwl, yr unig beth oedd yn gofyn, dod oedd y chwaraewyr Burton Jones ar gôl, a dod ar ei lein mor sydyn, yn ddewr, rhoi ben ar y llawr, dal a casglu'r bel, o'n i'n meddwl bod yn arbennig i gôl-geidwad oedd heb un byd arall i wneud drwy'r gêm hwnna lai. A mae dod yn ôl, wedi bod yn wych, a mae'n ymylu ar fod yn chwaraewr y tymor i fi rwan, ond gan i gweld mewn rhyw fis.
Dwi'n meddwl mae werth dweud, mae o wedi gwneud un arbediad arbennig o dda ym mhob un gêm yn yr wythnos y diwethaf yma, a mae hynny'n ddigon i ennill y gêm neu i beidio colli'r gêm, ydy. Mae'r arbediad yna'n ennill pwyntiau, achos dyda ni tan nesa, dyda ni ddim wedi bod yn ennill gemau o lot o goliau, felly mae o wedi bod yn chwarae'n dda, a hefyd mae rhaid ti ddeud, mae o'n dangos lot am farn Phil Parkinson yn dydi, achos nath o i dynnu allan o'r tîm, achos fod o wedi dod yn ôl falle'n rhy gynnar yn ôl i anaf. Mae o'n cymryd dewrder i chwarae Mark Howard, dydi, mewn gemau pwysig, lle doedd o yn y bôn, doedd Ben Foster i fewn, achos oedd Mark Howard ddim ddigon da i'r gyngred genedlaethol, ond oedd gen o hyder mewn Howard, a ers iddo fo ddod yn ôl, mae cael y dwy dair gêm yna i y Cwanco wedi wneud byd o wahaniaeth, a mae o'n edrych golgeidwad arbennig. Lle mae momentum gen tîm y dynion, momentum hefyd gen tîm y merched, Curo Caerdydd o 4 gôl i 2, tair gôl i Abi Iddenden sydd wedi bod yn sgorio y dda ers dod yn ôl, gôl arall i Rosie Hughes, a gêm yn erbyn TNS i ddod yn drydydd yn y gyngrair, a wedyn wrth gwrs cyfle i orffen y tymor mewn ffeinal cwpa yn erbyn Caerdydd, a maen nhw newydd gyro nhw ddwywaith yn ddiweddar y tîm bogi. Felly wyt ti'n hapus efo pethau Arwel? Ynddo, fwy na hapus. Ia, gêm ar cae dimbech, dwi'n meddwl, de. Dwi'n siŵr am pam bod nhw'n chwarae dimbech chwaith, ond... ia, maen nhw wedi troi tymor rownd. Dydyn nhw orffen y drydydd llynedd a mynd i gêm derfynol, a maen nhw'n debygol, os gawn nhw ganlyniad yn erbyn TNS, i wneud yr un peth lenni, so... ond y pwysigrwydd mawr yn y tymor yma wedi cael y bwg anaddu ar y cefn de, Curo, Caerdydd ac Abertawe ddwywaith. Dyna di'r cyrheiddiad sy'n ni'n deud iddyn nhw. Dyna di'r llunyn mesur o be mae'r tymor yma wedi ddod â'i tîm y merched. Fydd hi'n gêm wahanol iawn yn y ffeinal yn erbyn Caerdydd, achos yn amlwg dydd Sul oedd Caerdydd wedi ennill y gyngraid yn barod, felly falle'n cael gorffwys chydig o'r chwaraewyr, gallu chwarae chwaraewyr gwahanol, ond yn sicr fydd hi'n gêm lot fwy cystadleuol gobeithio ar Rodney Parade yn y ffeinal, a fysa'n gret gorffen y tymor efo cwpan yn bysau. So dyna di'r nod, dyna di'r her, a dwi'n siŵr fydd y merched sydd, sy'n ni'n deud ar y cyfan yn garfan well na llynedd. Dwi'n meddwl bod Abi Deden wedi gwneud gwahaniaeth mawr. Hi ail hanner y tymor sicr sydd wedi sefyll allan fel chwaraewr y tymor, really. Felly, pob lwc iddyn nhw. Ti'n teimlo'n ffyddiog am ddiwedd y tymor ta, Ifor? Dwi'n weithio, dwi'n meddwl oedd o'n dîm reit gry o gen Caerdydd. Dwi'n meddwl oedd o reit debyg i'r tîm nath ni wynebu yn lecwys rhyw fis yn ôl. Ie, gobeithio bod ni'n rhyw fath o bogi tîm iddyn nhw erbyn rwan. Da ni wedi chwarae'n well yn y ddwy gêm, dwi'n meddwl. O ran chwarae nimbech, dwi'n meddwl bod yn rhywbeth i'n neud efo'r trwydded ar faes cefn-droed. Felly maen nhw wedi gofod symud i fanna. Oedd Caerdydd yn hwyr yn cyrraedd, wedyn oedd nhw wedi cael... Falle bod hynny'n cyfrannu at y canlyniad hefyd, ond... Na, mae pethau'n dda, mae'r troad ers dolyg yn gret. Mae yna rhyw hyder yna yn does. Dwi'n eitha ffansio ni i ennill y gwpan rwan. Na ni. Gobeithio na ni dybl ar y penwythnos yna. Charlton adre dynion a merched yn y ffeinal ar y dysil. Fysa benwythnos gwych y bysa. Ie, mae'n sôn, wrth gwrs, problem efo'r trwydded yn y graig, a ar bapur mae o'n bosib fysa Wrecsam yn gorfod mynd i lawr i'r gyngrair is, os na ydy'r y cae ar gyfer tymor nesaf, wedi i'w sicrhau erbyn dydd Iau wythnos yma. Felly mae yna rhywfaint o bwysau, ond dwi'n siŵr allai'n dychmygu fod nhw'n mynd i adael i hynny ddigwydd, a wrth gwrs maen nhw ar fin rhoi cae newydd i lawr ar y cae ras, a falle fydden nhw'n gweld posibilrwydd i chwarae y gemau y genod yn y cae ras. So fo'n wych, ond gawn ni weld, ond
gobeithio wir fod na dyfodol disglair ar ddiwedd y tymor i dîm y merched. Ac wrth gwrs, da ni gobeithio am rhywbeth tebyg i dîm y dynion. Gêm fawr yn erbyn Wigan ar ddydd Sadwrn. Hen dîm James McLean, felly fydd o'n newid iddo fo fod o ddim yn cael ei heclo a'i bwio trwy'r gêm, gobeithio. Ond falle mae'r cwestiwn cyntaf, felly, efo'r ydy James McLean yn heiddi le, achos y gêm, y tîm ar ddiwedd y gêm oedd wrth gwrs Barnett a Longman yn chwarae ar yr esgyll, Stephen Fletcher yn chwarae ar y blaen, ac Elliot Lee yn ganol cae. Wyt ti'n dechrau efo'r tîm ddechreuodd, neu dechrau efo'r tîm orffennodd ar dydd Sadwrn? Wel, dwi'n gwybod beth wneud Phil Parkinson. Mae'n mynd i fod yn geidwadol yn dydy, felly. Ond dwi'n meddwl gath Barnett a Longman assist, yn do? Wedyn, ti'n gwybod pa mor dda sy'n ni'n gallu chwarae, pa mor... sy'n ni'n lot gwell yn gwylio os y ddau yna'n dechrau, dwi'n siŵr. Ond mae McLean yn gadarn, mae'n gall, mae o'n gynnwyr ryw awdurdod dros weddill y tîm, gynnwyr awdurdod dros y swyddogion, dwi'n meddwl. Ti'n dechrau efo fo. Deud y gwir, di Parky mynd i fynd am y fuddugoliaeth? Dwi'n meddwl bydd o'n mynd am bwynt. Bydd o'n ddiddorol os di Rodriguez yn chwarae, os di o di brifo, ydy o'n dechrau efo Fletcher, os yna Leigh Mullin ar y fainc. Mae'n lot o gwestiynau, does? Mae'n gwestiwn diddorol os ydy Rodriguez wedi cael anaf sydd yn fwy na twinge, achos ydy Mo Fall sydd wedi bod wrth gefn, felly fo ydy'r un mwy tebygol i ddod ar y fainc. Ond wrth gwrs, dydy Stephen Fletcher falle ddim yn mynd i ddechrau, so falle fysa Mo Fall yn dechrau, ond mi fedri di weld senario lle mae Ollie Palmer neu Paul Mullin yn ôl. Felly fysa hynny'n ffordd wych i orffen y tymor, falle, i'n rhoi stori arall i'r rhaglen ddogfen. Pa newidiadau ti'n disgwyl gweld, Arwel? O ran James McLean hefyd, oedd yna rhyw bethau yn y wasg, oedd ddim di mynd lawr yn dda efo James McLean hefyd, ond ti'n sôn am yr llechi glân, os na dyna beth ti'n galw nhw. Mae o'n rhan mawr o'r 20 llechen lân yn dydi. Fo di'r capten, fo sy'n gosod yr safonau ran amddiffyn sy'n ni'n deud. Mae agwedd o a'i gallu amddiffynol o a cadw siap yn wych, a mae'n rhan mawr o'n record amddiffynol ni, felly ti dechrau McLean. Mae'n dibynnu o ran anafiadau wedyn dydi, os dwi'n gobeithio di Dobson ddim allan am gyfnod, achos mae o wedi dod yn ôl mewn i'r tîm a di rhoi mwy o gyderni di ni yn yr amddiffyn sy'n ni'n deud, a just work rate yn ganol y cae. O ran fyny ffrynt, ti'n dechrau Elliot Lee, mae'n siŵr yn dweud, os di J-Rod di anafu, dwi'n gweld ti'n dechrau Stephen Fletcher na Fall, so na Marriott. Dwi'n cymryd neitho gosod Elliot Lee fel oedd y dipyn o tymor dwytha yn yr rôl rhif naw. So, dim lot o newidiadau, a gêm anodd, di Wigan ddim di ennill, wel, nhw di ennill 2 i'w 12 diwetha, so dyn nhw'n dîm sydd yn ennill lot, ond fydd hi'n anodd, fydd hi'n gêm oedd ei cartre anodd. Bydd, dwi'n meddwl bod hwnna yn bwynt da, achos y gwir amdani ydy, ers cyn y Nadolig, da ni wedi bod yn chwarae, mae pawb yn dweud bod ni'n chwarae 3-5-2, ond go iawn da ni bod yn chwarae 3-5-1 yn do, achos oedd Elliot Lee yn chwarae yn y safle rhif 10 yna, a mae Jay Rodriguez wedi bod yn chwarae yn y safle yna, dydy mae o fwy o chwarae'r ganol cae nag ymosodwr wedi bod, felly mae o'n bosib iawn os fysa Rodriguez di brifo, mae Elliot Lee fysa fo'n mynd i'r safle yna i ddechrau, achos da ni'n gwybod mae rheolwr pwyll bia hi ydy Phil Parkinson yn reddfol, a falle a cadw opsiynau ar y fainc felly. Dwi'n clywed ambell sôn mae'r gair gêm gyfartal wedi codi cwpl o weithiau, felly be wyt ti'n disgwyl
fel canlyniad ar y sadwrn efo'r. Dwi'n mynd i ddweud dim. Dwi'n meddwl, da ni wedi sgorio tair barod wrsos yma, da ni'n mynd i gael mwy na gyda. Dwi'n meddwl, sgyn Wigan ddim lot i chwarae dros fo. Na, dwi'n meddwl dim chwarae saff. Wedyn paratoi am 2 gêm fawr dros y Pasg. Dweud gwir. Iawn, oce. Arwel, beth ydy dy deimlad ydy? Ie, mae pethau... Mae lot o bethau'n plaid ni'n does. Di Wigan efo dim byd i chwarae dros fo. Mae Bristol yn... Wel, maen nhw'n saff-ish. A Blackpool, eto, dim lot i chwarae dros fo. Huddersfield Fory, Wycombe, maen nhw reit yn y mix o ran gemau gyfle. Maen nhw lot o bethau o'n plaid ni. Wigan yn chwarae ar nos Fawrth, gêm ychwanegol iddyn nhw ganol wsos. Felly mae'r ser yn helpu ni, ond dwi'n meddwl fysa gêm gyfartal yn mynd lawr yn dda, dwi'n meddwl. Dim bwys beth sy'n digwydd nos fory efo'r canlyniadau. A ie, dwi'n meddwl mae'n gemau cartra ni, mae rhain i ennill i ni, a wedyn trio cael pwynt ar y ffordd. Dwi'n meddwl os nawn ni hynny, fydd ni ddim yn bell o'n lle, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n siomedig am yr ddau yn chi, mae rai fi ddweud. Fel oedden ni'n dangos i lun o yn Caer Wisg wythnos diwetha, dwi'n disgwyl i'r marcholg Stephen Fletcher dod ar ei gaffil fel y cavalry yn yr 5 munud ar hugain ola. Falle fydd hi'n ddim, ond dwi'n hyderus iawn y byddwn ni'n gweld y Bale yn mynd i fewn i'r gôl.